Pengen jadi ER Cahrimi, jadi gitaris biar mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lu, Bang. Oh, lu lagi ngapain ini? Ya sih, Bang. Hah? Lagi main gitarnya. Main gitar. Iya. Jadi bukan Bang Ari aja yang bisa main gitar, bukan Ya, lu doang. Kemarin Jadi ente bisa main gitar juga? Bukan mah. Coba sih mau dengerin mainnya. Ah, gitaris Yang enak. ER Cahrimi ya. Iya. Ah, siapa? ER Cahrimi. Syahrini. Iya. Syahrini artis mana itu? Cewek apa cowok dia? Gitaris yang edan-edan itu. Setahu saya Syahrini mah penyanyi. Iya. Ah, bukan, itu gitaris itu, Bang. Gitaris yang gondrong juga. Iya. Lah itu mah Sarani, jangan. Sarani jamblang. Oh, aduh, nggak jadi Syahrini, Pak. Suwe, ah, suwe, suwe, suwe. Bang, ER Cahrimi nih. Oke. Permainannya nih. Buset, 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 buset. Udah. Aduh, lu main gitar apa lagi ngaduk dodol begini? Ini main gitar, main gitar, Bang, main gitar. Hah? Main gitar. Main gitar. Iya. Ini yang dibilang Ed Sarani. Iya. Buset, ini mah malu-maluin lu bilang Ed Sarani, bener dah. Mama. Ini bisa dimarahin lu sama Ed Abang bisa Sarani. main gitar. Kalau bisa gua mah. Ah, dasar tembok kering. Buset, Ah, dasar tembok kering. Buset, ah, dasar tembok kering. Buset. Sombong amat lagu lu. Oh, makanya sekarang mau ayo tes main gitar ya, bisa kagak? Nah, sekarang abang main gitar nih, bisa kagak? Waduh, gua mah kagak bisa main apa-apaan, apalagi main beginian, main gitar ya. Bang. Hah? Aja. Bisa, bisa. Oke, lu tahu nggak lagunya? Kita mau ngucapin milad buat BKC, Batavia Kerambit Combination. Ya, ada Tahu, kombinasinya tuh, bule-bule ke barat-baratan. Karena emang BKC ini keren ya nggak? Bukan hanya Kombinasi gitu. bukan hanya buat Indonesia, mudah-mudahan bisa bawa silat Betawi buat internasional nantinya. Gitu. Siap, siap, siap. Oke, siap. ini kita mau ngucapin miladnya buat BKC yang ketiga tahun. Kita nyanyiin lagunya dah. Oke. Lagu dari Jamrud. Tahu judulnya apa tadi ya? Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ya. Iya. Ayo kita nyanyi dah ya, dikit ya. Sama-sama. Kita nyanyi. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun, udah 3 tahun. Bahagialah kamu yang ku beri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, ada sohib gue. Gimana kabar? Alhamdulillah baik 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 baik. Mantep. Nih, kenalin temen gue. Iya. Nih, Panca namanya. Dia ini juga pelestari budaya. Iya. Ya, Amin, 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 amin. Mat Mandra. Lah udah tadi kenal kita belum tahu nama ya? Iya. Oh, Mat Mandra. Dari tadi mari. Dari tadi, Bang. Dari tadi Main kemarin. gitar. Iya, kan. Kopi apa yang kedua nih? Buset. Ya Allah. Nih, pelestari budaya, dia anak band juga. Iya. Tapi ngomongnya jadi anak bukan ya, kencang Bang. eh. Hmm? Ngomongnya bukan katanya. Mungkin lu sih songong. Aduh. Makanya suka ngeremehin orang. Yang mentang-mentang orang dia pakai peci, kagak bisa main musik. Yang namanya dunia seni apa aja harus bisa. Harus kagak bisa sih ngomongnya, Bang. Nah lu makanya ya susah sampai warteg. Aduh. Nah, bang, lu dikata ini kagak ada kopi apa dia kagak dikasih kopi? Ya sama dia? itu kopi bekas dia gua dikasih. Mau Tamu aja dikasih kita. kopi, Iya. Mandra. Gua malah disuruh- ya, jamblang. Malah disuruh main gitar tuh sama dia. Ya. Jadi manusia tuh nggak boleh ngeremehin orang. Betul. Nggak boleh ngelihat dari tampangnya, nggak boleh ngelihat dari penampilan. Iya. Ada tamu disape yang baik, kalau ada tamu disediain, dimuliain kalau tamu tuh. Iya. Iya, Bang. Ya kan? Iya. Kalau main di seni, mau di seni musik, di seni budaya, kagak boleh setengah hati. Iya. Harus dengan ketekunan, lihat. Harus semangat, biar sukses. Kalau mau jadi budayawan, mau jadi seniman, itu harus total. Iya gak, Cak? Betul. Nah, kayak gini total. Betul. Nah, dia kayak total nih. Ngapa deh? Total. Dia kayak total deh. Total ngapa? Dia kayak parkiran motor. Mukanya ngetem. Ini kan baru jalan sama dia, Cak. Tuh, belajar dah ya sama bos ya. Tuh. Apa aja dia bisa, dagang dia bisa, ya enggak? Main gitar dia bisa, bela diri dia bisa. Belajar dah, apa aja bisa dia. Wah, kita nyanyi lagunya One Trust deh. Beto, beto, beto. Namanya besok, Mobil listrik, mobilku banyak, harta berlimpah, bangunanku eksekutif, papan atas jalannya asik. Udah gitu aja. Nah, kalau begitu, Cak. Mendingan main ke rumah gua deh, yuk. Di mana emang rumahnya? Ini kan cuma buat base camp doang. Oh, jadi di base camp? Iya, gua juga nggak tahu base camp gua ada gitar. Berarti gua salah alamat dong ketemu dia. Salah alamat lu, apa sih ketemu dia lu? Ketemu yang cincin sih siapa? Ini, nah, rumah makan dah. Iya, Cak. Bye, bye, jaga diri, Iya, ya. Assalamualaikum. Salam. Dah. Ah, gua kira guru gua cuma bisa main kerambit doang. Kagak taunya. Aduh, mahir juga tuh main gitar. Gua pengen jadi gitaris Ed Syahrini ah, biar ngetop. Gak main.